Koumanse azordi, ser frer, ser, si mo dir ou Neymar, fini kone, nou pe koz enn zwer football ki zwe dan PSG, ki so transfer inn kout 220 milion ero. Vedir pou li sot dan Barcelone, li vinn la. Answit, konbien bizin pey li par semenn, zis pou ki dan samdi, kan li zwe, apel li Ligue 1, me selman si ou konn lafors Ligue 1 se kwa, ou fini konpran, pey li sa. Vedir li vinn so lantrennman dan lasemenn, 4 er tan, 5 er tan. Answit, samdi, li zwe 1 er tan edmi. Si resi ariv Koup de Sanpion, li zwe dan merkredi oubien mardi. Answit, bann leres la, bann koup initil dan Lafrans. Li lib apre sa. Li lib. Vedir dimans swar, li kapav zwenn Lewis Hamilton, zot fer zot fet, li lib li. Me zis pou sa tigit letan ki nou koze la la, 220 milion ero. Ou met li 1 ero valer dizour, me pran li ansenman, 40 roupi, 220 milion, letan ou rod miltipliye li par 40 roupi, konbien miliar ou pe arive? Enn zwer. Li pa enn esklav. Li pa enn esklav, enn dimoun li lib, me selman zis pou li zwe sa bann ler la. Imazinn ou si ti aste li kom enn esklav. Konbien milion ti bizin peye alor? Donk, li pa enn esklav sa, hein? 220. Ti bizin aste li kom enn esklav. An dot mo, pou ou liber enn esklav, bizin donn li so valer. Samem ki nou koz, so kloz ki ena dan so kontra. Ou bizin pey sa som la. Pourtan, li pa enn esklav. Kot ou pe rod vini koumsa la? Kone letan lager Badr fini, letan gagn bann lennmi, sa ki nou apel bann bitin de ger, pa pe kone ki pou fer zot. Premie fwa gagn lager, ena pe dir touye, ena pe dir libere. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot koumsa, ansegn bann sahaba, vedir bann ki dan Madina, ansegn bann sahabiya, bann madam, ninport ki kitsoz ki zot pa kone. Ansegn zot sa. Nou liber zot anplas. Sa lansegnman ki sa personn ki inn gagn li dan lager la la, samem ki vinn enn bitin de ger, an dot mo, enn prizonie de ger. Pou li gagn so liberte, ki azordi nou estim li lor minimum 220 milion ero, li zis ansegn enn sel kitsoz, enn sahaba kitsoz ki li pa kone. Enn sel. Li gagn so liberte. 220 milion minimum. Li pa ansegn li lalwa din, nanye la, parski enn non-mizilman, sa ki li montre li. Exsepte la, dan lavi toulezour. Olie montre li, si enn madam montre li brodri, kouma to rakomode, kouma to fer doub roule. Si enn misie oule li montre li lasas, montre li ninport ki kitsoz. Li gagn so liberte. Vedir sa ki linn ansegn li la la, konbien li vo sa? Pou li gagn liberte. Kone ki vedir sa la? Azordi, dan mo pa al lekol toulezour sa, hein? Dan mo al zis de fwa par semenn, la osi mo al tap plin. Teachers' Day tom sa zour la mem. Vedir mo al enn fwa par semenn aster. Ou imazinn ou, fodre l'UNICEF deklar enn zour pou nou al konpran valer enn personn ki ansegn mwa enn kiksoz mondenn. Ki katandik dan din, si nou pran li depi premie verse ki'nn desann, Iqra, lir, lamem mo'nn fini konpran, avan mo konn lir, bizin enn kikenn ki'nn ansegn mwa alor. Get din Islam, kot sa inn fini koumanse avek enn dimoun ki ansegn nou kiksoz. Pa bizin zour spesial pou li, ha. Mo ti bizin fini kone ki sa personn ki ansegn mwa la, li ena enn lot daraja sa. Pa bizin zour sa. Fodre pa nou panse ki kan pe koz lansegnman, nou pe koz zis lansegnman relizie. Parski kan bannla ti vinn avek sa savan la, inn donn li enn dipin, inn dir li koumsa, to dir dan to Koran ena tou. Be fer mwa kone ki so ingredian sa dipin la. Li pran dipin la, li ale. Apre kelke tan, li vini, li dir, ena tan lelvin, ena sa, ena sa, ena sa. Li dir, kot to gagn dir dan Koran? Li dir, dan Koran kot sa? Li dir, dan Koran, Allah inn dir nou, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Al demann bann ki ena konesans si to pa kone. Li dir, dan Koran inn dir mwa sa. Sa konesans ki to pe dir mwa la la, mo pa kone, ena bann dimoun ki ena konesans la, be swivan sa ki ena dan ayat Koran, mo al demann bann dimoun ki pli kone ki mwa. Sa dimoun ki pli kone ki mwa la, pa lansegnman relizie li montre mwa la, li montre mwa kouma fer dipin. Inn koz li dan Koran sa profeser la. Malerezman, azordi mo profeser, parfwa selman nou dir, profeser la si anto. On dire li kre enn kalite kamaradri ant zelev la. On dir isi, li ena pa'nn konn met zot limit. Kone letan nou ti get madrasa lontan. Letan ou aprann dua, ki dua ki ou aprann? Rabbi ighfirli wa li walidayya wa li ustadhi. Ti dan mo dua toulezour sa. O Allah, pardonn mwa, pardonn mo mama, papa, pardonn tou mo bann profeser. Ou bizin dir sa. Se sa ki nou aprann. Se pa enn zour ki l'ONU, l'UNICEF inn dekrete ki pou al fer nou konn valer enn profeser, frer. Zame. Dan nou din, inn fini montre nou sa. Ki to pe krwar sa 400, 500 roupi ki to pey so leson la, la. Ah, li fer leson online, me mo pey li online. Ah, kouma ki to pans sa, twa? Koumsa ki to pans sa? Letan ou get alaryer, pena personn ki vinn dokter, ki vinn inzenier, ki vinn ninport kwa, exsepte li bizin pas dan lame profeser. Li bizin pas dan lame profeser avan. Vedir nou, larekonesans, kone kot sa li koumanse? Li koumans depi mo mis maternel. Ou koumans imazinn li? Sa ki ti pe fors ou pou dormi dan klas la. Kan ariv enn lepok dan klas, fors ou pou dormi, ou pa dormi. Ariv enn lepok, fors mwa pou pa dormi. Sinon, ou dir, ale. Sa lepok kot ti pe fors ou met latet lor latab, dormi. Sa mis la, ou koumans imazinn li? Ou bizin fer dua pou li. Ena kapav vinn fini kit dunia ladan. Eski finn ena so enn blok pou azordi nou vinn sa ki nou vini la, wi, non? Kot nou rekonesans, frer? Kot nou rekonesans? E la nou dir bien, bazan lor evennman lager Badr, nou trouve mem mo profeser, enn non-mizilman, li reste ki din Islam inn donn li so valer. Donk, se parmi bann kiksoz ki, kouma nou dir, ser frer, kone letan mo al lekol, mo'nn aprann angle, franse, matematik. Aster, ena seki apel SMS. Hein? Gete ki avoy mesaz, non, pa ena la. Se la bann zafer sosial la. E donk, dan bann nom bann size ki ena, ou gagn pa krwar. Me selman, pena okenn size ki ansegn mo zanfan konn valer to profeser. Sa mwa paran ki bizin fer sa lakaz. Pena okenn liv sa. Sa se mwa mo devwar antan ki enn paran. Fodre mo ansegn li, sa personn la, zame to mank li lerespe. Me, kouma, pena manier, zanfan lekol sa, me dan lekol pa montre manier. Nek dir mwa ki size montre manier dan lekol, silvouple. Zot tou pou dakor la. Ena enn size ki apel montre manier. Kan mo dir ou, alepok, kapav ti ena enn size apel moral values. Sa si, mo dire, si konn bat lakol lor profeser la ou lor terin. Answit, pena vre. Se nou paran ki bizin fer sa. Me si noumem nou pa'nn montre nou zanfan valer sa personn ki 6 er tan minimem li avek li par zour la, depi dan first. Ou krwar an retour, mwa ki avek mwa 2 er tan, li pou ena respe pou mwa? E kouma nou dir, pou nou termine, avek mo enn zanfan, avek mo de zanfan, mo kone kantite zekler, konbien zetwal mo trouve dan lazourne. Mazinn ou, li manz ar 30, li. Lafin dimans, zot lape pa vinn lor mo kont, sa bann, hein? Atansion, me koumsa, ler mwa, bizin ariv kiksoz la. Pa gagn traka ou, pa'nn ariv nanye. Pena okenn profeser ki'nn koz ar mwa avan mo rantre la. Me selman zis, on dire depi gramatin, kan ou ekout linformasion, ou tann Teachers' Day, Teachers' Day, ou gete vremem pena zanfan zordi. An, zot gagn konze tou lor la. Ki ofet, dan Lislam, inn fini valoriz sa bann dimoun la. Ki zot daraja pou reste, mem ki mo'nn vini, li reste to mo profeser.